An tEarrach Bog Úr Peadar Ó hAnnracháin de chum. Ceolaíonn ar maidin custí ar chranamh, cóirtha an airg Bog Úr. Saol suairt faoi atas, brí beoch de sanam, go raibh ag an airach seo ruain. Ora agus ascairt, brat glas ar halamh, beran an tEarrach bog chuain. Rúgart ar ghalar, lá ar an sneachta, cóchta an airg Bog Úr. A níos tríd an talamh na nóníní tagan, le ling an airg Bog Úr. Gus bláithíní dasa sa bhahan chuain praban, even a dacht son don túil. An ferimór slacht for a bhail gnótha is abaí, nuair a hagan an tEarrach bog chuain. A heisreach gafeig bunfarc a lasa gus ha machlúh mar tiún. Tá fearra le grafa I barcín an gleanna, gus bert hawl ag latha an bhuair. Tá sciuláin danghearra ag mnáibh ngach baile, even lo tEarrach Bog Úr. Uain óga ar lecan, a léimrille taspach, gus gabhna sa bhacha a siúl. As céad rud iarcam mór himpeall chaistal dom cuireann an tEarrach inniuúl.